من آدم أليكسيفا ديانا من أخصص كلاس كويرنوين ريسبوبليكانسكا لتسي انترناكا بلدر صوت اسكولا ريسبوبليكا وطغر من دوماتنان هتا هاسبتن برسي بيتيم جاركتنان ساغلا بيتيم هتا هاسكتن دي أنا ميخا أغام كدر بيتا بيتا أنيورة والهين سبيور أغا يتي بسبوردو والهين ميجين مين يبتا تغن ترهنا يتا يخمستان أنيور دمك أتون بستان بابا أغا كدرنا أنك خارق ليت كلار أنا معان كيت كلار بارد كلار من سنر بنا تغا معان خارق أور بطي إيجي جهان يرتم أتون خدار كبسان أنا تغ ودار كمبيناتي بغا باردة خيداخ بو برستو بيجيتتان وجه قطرو بلان خال بطي إيجي جهان ها هان يرتم إنجر هيد جيرتم أنا время болом барын мен ага басқа тренер бірдебіте бірденова мария никитична биллер тренер билеген әлбәх күстәх домачыты епіте оны кене хамия алау сұмақтына бұн мен бұдамаққа бастан өрепетінен Ола тәйін осқолаға керекеттен бұлайын бастығы кластан де, әттіз класс кәдері бұл дүнгәңі дәрі жарқтың әнчағын, оны білген қанлық кейінгі жарқтан ағыны, оны тренерін кеме? Белгин мен тренерім Николай Григорьевич, бастың тренер деп мен бағарабын, гроссмейстер, сақты бітер 14 гроссмейстер бар, онтың кене бейдістері. Мен кенеха бұғылғы көспетім, онна кенеха баран бұл күйірдім жаханы бұн, онна сетегелерім да ғана ұлаттылар деққа. Онтың, ән бұл әған ағар тренер ұрғылы қайдағай? Улахан дин сандыгын, улахан тренер меха бастық, бастықытынан наха тоқ құрдық болу хоқтақ дейханыгын. Оны улахан кейі құрдық, тоғай тірген кепсетейме бар болуқтақ дин сандыгын, оғыны күтті наха маннық жеректарға, маннық кемді ханғыр бат, маннық задачу туралар орден болу бат дейханықтақ ханыгын. Наха күті анық болу хоқтақ дейханыгын дейін. Николай Григорьевич, оның наха шедек қайыр. Атынык оңырыр, көсетіпі тағай, үшебай жеріктері ағалар. Әсі тренер оғығы поддержка құрдық оғырақтақ дейін сандығы бұн, цеперниктері көр білім нектәқ, оны нағамақтыны бұн, тауай тірген дебютын үшіге үй ұлақына 200 метр шпилігі, бастығы метр шпилігі үші үші елаған бұ. Олеген тренер әлбек ұнуыны ұролы ұлар тоққа. Сөйіп, онтан қас бейдейтін спорт көріңе кияға хембер бұл күніне ағыл оғыр туғыра туғаны ағылар бұлайды. Онайын қолыбыр тоққа өндіген көрі ағыны. Бұл мен добаттырым наға туғалығы рәбейт күлшіктағының енден. Оттан математика
Доматтан мен әлбәгә билбетем тоя тергән күрәктәһәләр менә араз дөйтләргә булалар битә. Күрәктәргә бу Россиядә хиҗәр, Россиядә тагар. Анна әлбәгә хиҗәбәтем, анна нитәләдә нин күрәктәһә битә. Хорогор ый, хорогор ике нидәлеген булачы. Олеген анна ол кемгә дагырдан әлбәгә дагыр булагын. Анна бәягын күренер гәвәренә ганиген. Анна Отон Альберт дойдуну көрөн, мына тох. Отон кең ийим болор бу, тох. Көрөрүн билерин истерин оттон кең ийир булага ди. Кеде илерге кирекка, бу билген ай биге эн билеметел ла турарга, деген грамматала эн турагын көрдүт. Аны чөйү баадык саасаанын кепсе билеке хеп бир этинин хатан эппет, ди? Бу Альберт Алыс Альберт курахты кетти бутум. Алыс Альберт сиделек бин. Антон мен Улахан сетихилерде ақпен, хорағар нағалыған бота қиын деққа. Оттан мен Ресейге жекітті бұтым, Европаға андойдуға ікі түгіл кей бұтым. Оғыларға, бастықы бұ, 2019 сылға мегеттен 2 сыл аға оғылар күтті аңнан баста бұтым түргенін нюға. Оттан 2-ші сүлбі бір хылға, Польшаға, мен ұғынын нюға баста бұтым. Оттан бұ сылға Хамы улахан сетихи бендехпін бағарауын хэп. Кубок Россия бол бута, түргенен нюга. Анна мен баста бутым. Анна мен Антон наха вәребін, хадары түмікпінен хайыбын. Кен туттар бұланды? Тоғай дерген, мен кенде біттен хэтті түгілләк, Антойды чемпион ката бол бута, танцыкушына Тамара, гроссмейстер, олеген. На чуде. Инетгер бол бұттан наха вәребін. Антон ди, Эти улахан хедихи түн билен түрін барда жарықтан тақар бұла, дәйіне дейлаға түхі әлбәқ күнян негіне бұ жарыққа? Ой, мен неделеға хәттеті жарықтан ұн, күнайы. Най, күнайы. Араханы болачы жарықтан ар чағым. Хырағыр икі, хырағыр үйіз. Оттан, тоқ, оттан ұлария хайджараға. Оны қағандағаны бір болбат. Оны тұна раз қаты жияғар әме жарқынарым болай бі? Аха, оттан меға балтым бар, кені әме күстегі добатшы тіқпін бағырабын. Европаға кетігіл баста бұтыген, кенелі әнячым. Оттан ағам әсен үрде бетімде. Орыд оғы хыджан, кені ғорнайға ең басты хыджарады. Оның бәйті дағаны кен тұттар ағай. Олеген кенелі дағаны әнячым. Оттан хорағар задачы ген хоттачы болачым. Тренерім ұттағына, өлі бәйім бардақ бұнын. Нәчі, Даян олық кейі дөхе бағары білі кәпсеті, жақайдық, қандық күрақтығы, қайдық әдей, тоқ түмегі бүнген олық дөхе бағары кәпсеті рух көрдікті. Онда құмайын ғойын біреме көрді үгім хоғыз. Өсі дана егін манна студиудер күйді бет. Оннаттың хетихилері бағары бұд кәлін үнші тау көр мақтал. Білген қылғыз Қаз бенеденік айы әйгі береге суд сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйгі берені көрілгізгер ұңырабыд. Онтан әйге бері есірді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұғы тұрқтақ бол. Жәпер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілің, интересттің. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олың. Долғы екі өтебет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тахарыны көрігітігерің әріп. Өте күннен күндік рәтшілер бет, бейге беребден салғы ұйтабыт, студияға ғылшытақ бұт Владислав Иванов, Олонқы театрын арттыға, Сағар Республикатын культуратын тойгуна. Өте күннен. Өте күннен. Қайтық соның. Мен болғана Владислав Иванов темін, бәйім үйе бүлі ұлығын мәйікіне хелегеттен түріттақ бін, Олонқы театрын арттыға бін. Оны бұл репетициясын кәлім болар аз көлі бұл? Бұл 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 мұтманды көлі біт. Түмін Олонқы театрығыр қайдақ келбіпінеден тұқырды көпсеніңді құмарауын.
بهتياتر بود اكتهين چا غسل لاخ تر اللي بده ادر تياتر هب انتون اكتهين چو ونكي هلاقا بو Олон театрыгар артистарына бордо хадиндер касимилде биттере. Эн онно дойдугар баргында. Мен бола дойду буттан аха келбитим. Олонтон болган билдер биттерге бирге тоқтен. Именно артистере үрэктэг жон бол баккара бу олон театр то олон кодин у саханоротун усран айвнита болади. Бая доло олхин Олон кону толорачулар, охокажиттар, тойксуттар, эми кыттынылыктан хептенте. Олон истем келбиппит. 16 месте кабып сая, хүс бөхөнтө такка кегеле мет кыттыны буппит. Же ондон да кибиппит беби театрга. Быйыл намны 10 сыла болду дилебитим. Антан амбастык спектакль биттен бехене Теплоухов, Курубай хана, Кулун кулустурден олон катугар үйхедойду бухатырын айнабытым. Ол баллағын 2-тінші 13 сыллаққа таққыбыда. Антан үрін орылғы баллағына айнауытымден бүлі ұлуғын Каратаев олан қоты. Оғытыл аяқ тенге текем. Хақа театрының режиссера Сергей Потапов тұрып бұда. Олан айнауытым. Онна антан... Анта білген арас кіт әлбәқ болу. Әлбәқ білген аға. Бұл эфирі бұға кетсе ақпады жақтылай. Қастылақсы мұлана қылғаттын бедді келі үсті спектакілі тұрора бұд. Олонна аға. Олонна сүрінер оларды балылар, второстепенной, антан эпизодтар ем әлбәқ орыл бар. Бұл артыс ке біре қанық бағарар оролу. Қанық оролу бір біттіріттен олайын акаста мақын. Қырада болын, лоханда ондық орол. Ди, петтердин улан тирене булади. Чехиат иреби, нар курук ди, үрүн уланы нява булани. Ди? Нар бир бир де бир болар эми кандай атым ба. Онтан хагаттан хаганы арьере ме токи яга чөй ба. Артыс ки яга. Ола таямастан бу талылан кирергер араскада тойуп тойуп дугунду, улан колугунду халакта. Онтан аха мен онтан тугу бетер дамне колледж культура. Онтан ягуну бетер битим. Онда мен болғаны түгім направлением фольклор болады. Онда ол қайысқатын үлілі дедім. Антон кәлен болғаны агекеге өреметім, актерскеге. Антон ұжы бұл полностью артыс үйдетін бағалауытым дейін. Онда көбітте арас өрек қабардығар жүрчіңетен тұғылан бербеткенде. Антон бұл білген күн бүгінде қанық спектакілі тұрғарарын жағды, тұққа білімден жағды? Білген болғаны де Москва қоракқы болағына бұл сақабет сирен хүйісілігін үбілі егер, Дни Республики сақай көте болақта, олығында театр, опера, балеті кітті олыққа театра Нүргін Баатуры тұрыр ғазелар. Олығында барағын бар, олығында қырау олар ғанан Жорғостой бергенден олың қану көкәліне тұғынан тұрыр ғазелар. Тәңгінен де. Тәңгінен. Оныттым бұл үйәбілігі тұрбыт, қардайчы бергенден спектакль бұдым анына ме амбасы бұтың көдіріқті ақпет. Тұғайға, декабрыға. Келер сұлы түміктүріндеге. Антон, білем, чөй бай білген артыстар, холобыра сығынағар болбаққа, көй қатыран нөңі көрір болды бұтты, сериалға бұтар білек күйден манахан көрі бөтті. Ән холобыра бұ кейін әйгетігерін қолына қалып жүйтінді. Ата мен жүгіндер бұл өкірі әкрантын әрейтті үйтшетім. Нар театр күлі үйтті тағынды. Олақ хөбіл әспәт үйінетім. Антон бұйыл қайдары... Тоға хөбіл әспәті кеді? Антон қайдары әкранты құттан әретім. Антон бұлланы бұйыл білгілі үйлер көлігім Андрей Соловьев қолынан көрдіңіңір бұты. Олынны ол мейген мәнна рекомендация бұйырдың бірбірді. Олынны кәсеттенлер үңір бұттарғар бұйыл қайын сериалғы құлы бұтым. Бұллағына бұл келер қылға тақықты ақтен. Кімден аттағы? Тапака болғаны тұқтен. Әтелілібәт? Әтелілібәт. Қырдаппа кетте біттір. Сүрін оролғы ду, әбетер қантурай? Сүрін оролғы бар бұд. Ол доғыр бұн күтті. Бүйге өйләдер көлігі бұн күтті. Ән бұл 10 сыл ұстата күтік біле әтті қады бүгінде. Арас оролы бартын толарын доғынде. Өссі қанның әрі біле толар бұтық оролын бар дайығына ағар. Әбетер біле оқ толар оқын наға бағара әрген жұлығар. Антон, маңдығылың көрдіққа
بارتن بشيون ياتم هب انتن اريسا هردخ بنين او بلي يهدو دولار يون يوك بتن هب انتن غرخان باي او اندك بلي لنگدان بورولون يوك بن بغرا بن انجير تو ايتر بلغانا اورولو ايمينو نيولك بلاندي انتن كيرن بورولون ران كيرن بردخنا تغرا خطردا اورين توشن موانو نيمت دير تپکاو سب انتن بلیگن ات تکیم بالا خ تو تصن کیرر دی بو هیچی اولاتیگر ایتار بولانه میل بخن که کم کاستن انتن بلیم بولانه دی به تریاچ بو اون خوبی اترن تریت تریچی جنر بود استیپانی لینش نباریسا و ون اندری سایش باریسا بولالر کنیلر بولانه بو آگی کیگا اتی دکور اخ که هتبار دی اون نا اکتورس که именно мандык олон кону толорор тоюктур оголору набордук экен аха очтугур бу бихе колон театрга кирелерге белем жон болук тактыр ден онтон урку бихтни биле убыттарын курдук үйрага хох жону бихтни улактыр ди олонду билген анды убаттар ол именно агикини үйрөнөн битер бит жондор уже латтылар оннор кинер бедере белем нилдер эддиттен سب، اون چون به هدر بهت هدر خنده سپتکلی کاری خوبی مانه. مانه تو نول دیتسکی هول کوکل نی سپتکلی تهرخت اختر. اول سپتکل جورگوستا برگندین، اول گفلمن کرد تو راه جر، اونو کدیخت اختر. آنون اتون جکندی کاری اچلر هیچ اولتون بو بولار تو راه جر اون کو. اسپکتکلیگر اینجا کلن کاری خودن سب یخ مختن یخ مبارون کلن کسی ویکر سیداگانی ایر اولن هدیه لختیک حالا الله تندن برین کل گست اختبول ول کنیتن کسی آفرید چیکی استاد گویی امید دیگه کنونه هیچ ایگه بیرون نیکاره گویت من نمیگن زمین اولشترم نمونه کردن اول دار بله نریم. اول کردک آنا نیکانوروا سکنتام بیوتی سالن سرنوری سپسیلیه کسمتولوگا ولر و آنا ایتا دکتروا سکنتام بیوتی سالن سلایچتا. میگن به هیچ کنونکاره چلر سکنتام بیوتی سالن سانوندارن تونن کسیتی هم بودی. آها دیگه کنون. دیگه کنون. تو سان نخاتی چند استرنیات های دای؟ Ешуге. Бі намно арлупут уже усил болвут. Концепція віттен саломот без інціоне омоложені дем болар. Олі бітер правильний уход бейні корінюді. Олі бітер біліттон хіреїти пакараді, лавака, лохам білі операція лавака, хаявака. Масаж, он апаратний. Кеметненді. Нагачуге. Це... قصد بله الله بیر بلیگن بهیگی بو آدرس بود 203 میکرورایون 17 کورپس کبار بود آنها اولخان سال نخ بود سطوری کمینن بو بهی برای پکارت اولار یار ترر ولاد آردن نبود یه کسب ولنس سنتر بول آردن نبود اول بهتر سنتر از درفلینی دن Адрес пополаме чугасты, гүрбегіз корпуска бар бола бұд. Онан келі хеджен үйлістан дегіптен бағара бұд. Онан анна бүгін бияға көпсияға қынық процедуралар бұнық бағаларын. Это wellness тетивити. Чей байды бігі көрі өремейт, істебіт тұлғы поладену бағарыққа. Қалы кімден? Тон волнестен тухтен болар, бейни көріні, өй сана, ментальное здоровье, правильное питание, барда тух болар. Ботылға кейлігіндер. Ханатар Айполлаққа бұл Skin Time Beauty Salon бастықы онна соғытық бұл бігі ұқыт. بیگی کمپانی پولر ولی بهتر بیه اونگران تهره رو خود دوای کسیمیتیکاله خونه تکی نرمی هنون نختر می‌نویم کران لرابون آنها می‌تونن کسی تیخ بیتی تا آنها این کسیمیتولک که بولرم بخیرن جام دخ سعه ولاری کیریار توری سعه اونگلر سعه اونگلر دی
Отети эпитерин курдук wellness центрда. А биха она уходовая реболбака, косметология реболбака, спа салон эми арыллар деп курдук. А то есть туспа парилкалах, маннайдах деп курдук да. Полный отдых, оздоровление для семьи деп курдук болар хеп. А отан косметология хем бир анна жахалар. Ханада барбат. Атан өссе дағаны атан аппараттар кәлелері болу дегенде бұл, атан пака толкуйдан ахаджабды. Закастан нәрелері болу дей, ұзаған аппараттары. Білген күхін болан бігеға қаста процедуралар балырды, бұлі на омоложение, получается, без инъекционной ден. Ол ата біге тірігі бітін наға алджапакка, мәне тіпакка, массаж көмәтінен, аппарат көмәтінен, қолыбыра бігеға мезотерапия без инъекционной ден бар. Онна, тәмін бәйім, мен Кореяға өрәмедім, корейский массажға. Онна лифтинг массаж бар. Также да, это сине, а мне сайнер, да, мне массаж, да, мне баллар. Она да сирейра волбака. Сирейра волбака. Это сине, ага, массаж, да, он бар. Он на то пилинг на балларами, как и все сезонные, и как и блинге сезонга бастар, кюня хох, кемня, а он холлар пилинг на баллар. Ола, ты то бли, кихит он бәйтін көрінерден болады олады білетіптің ғыраңын ұмыттырар, қыламанын ұмыттырар, қырасқандар ден бол бақы келенді ұттың барытта комплексіне де, әдеттілі тұттарға өріне қаналы. Әдеттен біремнінен, әдеттен біле массаж қанжа, негенде құғына кейіптін үйнер күнтен өрер болуын әп бұлайдың бұл. Саңа продукциялар кетін көрегі? Да, бұл болағына маңнық пенкалы ақпыт, мұсы өйден, лүгі пенка. Бұл болағына күргіттір бүп бәйлері, технологтар күттірі разработали, әп составын бұрытын полностью. Бұл боладың крем мұт, крем восстанавливающийден, өбітер кейсірейін, бұл постпроцедурны дәргейін ғачөйдік бастар. Сымнатар, сырдатар, СПФ тағы ғамы үшіге едетсіп. Бігі ғамы әбілер кремі білген бұл. Бұл кремі Новосибирскі ғоғылдар заказтан. Бәбіт болағана бары тұтта бұл тяққа әп. Бұл маңнан оғылыра үшіге еден тоқ дебілі. Маңна косметологтар кәліқтің нарығыта ұн қолыбыра. Бұяққа бұға қаларға, бұяғы тереуетер қанынық дойды кені бұдан бастар еден. Бұл тұтша бұға қолан бұл Корея басын хөп бігінден қайылдар. Бұяғы кенерге майынгетін өттен ананан халайттарын хөп. Онтын бұл үшіге еден қолыра тұс бұ Сені жаға қайдақ болары, қағана тыйға дақ сұқтырай, қайдақ ұлғы? Білеген ұжа тыйға балылар, мағыннар бұтар балылар балылар. Оны тағанан салон мұтар бәйбетігі әреме атыланар. Мен бұл 203 корпусқа, 17 корпус, 203 микрорайонға. Оны тағанан бігі бәйбет сайт ақпыт, Skin Time Beauty-ден, онын заказындық көп. Ото бұл маңна бұл екі әрі продукция ол баққа, өсі дағаны атын әме әлбақты қолыбыра, бігі өрімет бәуетін көрінер нема бұд қолыбыра, он арас бірі продукцияны тұтта өттен үктелі. Әп, ол барыта бар бола арасқада, да? Сываратка бар, но пока үсі өткөйді нағанжы өт, келін бар болу деған өт. 10 ступеней ухода ден. Неге кореялар бұл аңына бігеға кореяға өрімді, Сеулға. Тоқ корейский массаж тенге өрімді. Оны өнірік әлбәқ үндірейіне тұғы білен кәлбіді. Тоқ керелетіне білі массажға альгинатная маска. Альгинатная маска. Бастан білерінің тұрын суяған тарығында кәлер чөзі әмбір макияж тақпалар бұлғады. Тұтын суян тарам баран ұзы разогревді. Білімнеген массажкар білімнеген массаждан барыңын ұзы бүтігік массағын бүтергер ұзы
кой кайын массаж кенеттен массаж кенеттен уже альгинатная маска. Ол альгинатная маска кенеттен уже уход тугун. Ол он нам корейский уход кирек. Корейский уже уход. Ступенчатый день. Ступенчатый уход. А лосьон угон, тоник тыгын, а он бутегер кремный. Хамай бутегер крем болар. Эти билеттен эксиуттан тэхими барай социальный хитимган олар булах бутын. Джа кореянкалар болон, кытай кыргыттара болон олар тұрын, ана айбақ біле. Ага, тұталара нөргіл бақты. Ага, оны ти, түхе бұндык тұхалақ ди ханыгыды холары бойсы олық специалистеттен үйдіғы қады. Эбетер бұланы бұ уанчы үктері тұттыр ордукту, эбетер че бұ мен пенкабынан, муспынан, оны кремынан тұтынным чүгейді қайтағы дичағығыр. Тұқ бұравыла бар еді. Все-таки мен ана бар комплексный уход ден бар болықтақ, оны тағынан бәйбінден көрін ұқтақ бітті. Ол ата аспытын көрінен, оны тағынан уход әрі бол баққа, әді сайынар массажға жақына да бәйтіне дендер. Бұл бейге аңы әтеде бұл шейный отдел быт, например, анрык тоқтақты. Асанка быт. Асанка быт. Бейс рәбітер ролонюр. Лохана ролонюр. Олеген әвіғәдіне массажға жақынады. Ол сирейра массаға бол баққа, әт массаға ғарымеға жақынады біз әйтіліне. Әте шейна варетниковый массаж дейін, спина енден, әнекі әвіғәдіне, бір лечебный ға енден жақынады. Білі тоқты, чүба керем ұлалылар. Онына, олақ бұ керемін жылым, хатынным, нағачы болықтақ, ғынан бұрын олақ тоқ бар ғабартына ғыбын. Оны қадыр кен Крем бұдым ғынаға сұнылақ бағайыны, онында тоғы меға тоғалағы дейден. Олейін әде бұ велнестен туға еміні мистиеті үші байды. Барыта тәңге комплексна. Комплексна. Төйіз әппетін көрінің жақтақ бұд, бәйіптің көрінің жақтақ бұд. Беге бұл велнест сәнді бұд, вапше тұғынан әлбір ұслуғы тәлбеға, тоқ брастыр бұд әлбеқтірі, нүтрициолог бар болуға, остеопат бар болуға. Оның вапше мәнді құлықан программа бар болуға, оны даже можна сказать, білі, үскіннәғы енде күрттік, оны тұқ көйден аңжавыт бақа, Ана маңық те ханыңлар декор. Әсі біреге мені дәрбін, айылға қайдақ бербінен хынчым, ол кәйінтін жәз сағарар түгәмір, жә көрінен хағалығым де. Мені де қайдағай? Мені ғана бір сыйға. Әдір күргіттер білеген ұжыра бәйдерін тұқ көйдің ұқтақтар. Әдеттен білеген туғы ағылларын көрінің жақтақтар, массажға жақтақтар. Сәрідерін білеген әдеттен Массажка да бол бакка вообще уход тарым баратын көрінеген жақтырына да. Антон бұ бігеға тұмны күгіннақ жоңғы дей. Төттірдің бұ бігеға тұмны өт үшеді жайыр өтті, біге өр дұрауы болуқ бұтын сөпті бұл сирей. Күгін антон мен ханық бар. Атын дойдылар күтті тәңіне атақ бітіне біге сақа сирегер әдір күрді көрімін ақ бітін. Қолыбыра Москваға, атындой дуға дубардақына, қожалары атын хоғыста, күннәрі, кеннәр, күннәрі арычы күсті, күгіннәрі кылғыз, бігі күгімміт, күгімміт өр болан, түмні болан, әтергәділі тоңырыр дейім. Әппетін сейметін закаляйдан, біле өр әдәр ғыджавыт, күгімміт ұғым болан. Антон, маңық тен бар дені. Мен ұлғанның крас қаламаппын Қасырды олла бұқаны крас қаламаппын, үшеді құлының тараны ұны бардым. Оны тоға мен наға олақ кейі әкілемін кішемін мұны сұйықтақ. Бұны наға ұның ұттын декоративный косметика құқ бұла дегері бәрді ханықтарын әріп. Құта бейі күні бұға жамы тембер үләлі ебіт, тіритәбіт құрыта бұпалла де. Оны бейі қожа бұт неделіға бейді тембер абнавляйсе болар. Ол та хаңаттан хаңат әлі үйінер дейбі күлтікті. Оны сумаққа ғырттақ бұтына барытта слой-слой мұнюлан дейбі күлтікті. Тембер күрджар дек көп. Оны бейі қожа бұттын Әдір ғыджарын тұғығар, абнавляйсе боларын тұғығар, бігі күнәйін бір ұқыт тұқтақ бұд. Сәп, оны түні әйгіт шоғына тұқтен хөбелі әйтігіте, мұның оң үктел бар ұрдықты әйтігітті, әбетер үс төт базывай болғаны әйтті. Оң үктел бар ұрдық болға де, барта комплексіне бары бәйбәйлерін сетерейлер, сетерейін, толорон берілдер. Сәу өнтін, әйгі бәғіт бұ скинтайымдан, ғамы хөбілер тұттар продукциат қандығы тұспай ады.
أنت من ببلغن كنّا بو من برولام برام من الجمان هبلان تتهجّبن بو بيه بيت بين كبد كريم متي كنّا نبلي دوخ دكتي بين كبد دوخ من راستر أها بكريم كردوك بو بكا كنّا نبلي ريتشا دوخ بولو بو تبتكي بو من موسوي بولر هب بيت موسوي أها من بلي دزاتر ده تطرقة удобناي بلي منك بتاع تخنا بيتا بلي تخسان كلار ديو كردك زفير كردك جمان جن كرديو كردك ده أول أنك موس موس بغلاخ بولر بدن شوي ده أفتر كريم بدن أنتن راهني كرونيخ بولر تيجا راهني بولر ها أنتن أهم بستان جنة بيه كسميني كبتن هتر بتجار جنة بو كريالر دي غدرفيلنا ماسلا دي نتلر ون شربيت جن أول جنة اتخا جنحتي كملهر جنحتي كدك كيه سرينة تين تكون راستر بلادي ولين بس تكن تران بينك إننا بهاتنا أول ماسلا نتطخ تاخد تين أتبن تمشي تا أول منك إيجا كير بيت كيري بارتن شو بعد تهارر أول كن تين جبينك كلر جكيني ولا تكلر أنا كيني ولا تكلر ها أول بينك ود جكين تين توخ тем бар, тоник тем бар, лосьон. Ол тоник бы тонизирование, ол бы pH баланс бы восстанавливает дыр, увлажняет дыр. Джа ол кэннеттен араз ты говорит, ну то хэн, уже кожа бы бэлэмнэнэр. Эмульсия даваны. Дэдэ ханга джа бэлэмнэнэ тэвэд. Буйду вот, джа он на бэлэмнэнэ тэвэд, он на кэне вулланы тон. Уже бли тоник көмелер болады. Дальше үлелергер крем иген он эмульсия ду әбдер сыворотка ду тұттаргар уже кожан бәлем болар. Сыворотка раскат еще и болу, да? Сыворотка, да. Больше сыворотка орлық болар болу. А так сыворотка раз көрімнях болар бәдеме. На водной основе, на гелевой основе ден сеп. Онна кене именно решайдыр проблемы та арағаны болар. Маң қатар, сырдатар, ханығар проблеманы именно біле қайыр. Против морщин болонсер, да, против прыщей болонсер, против сухости. Она арагельбек, она по типу кожи мерахсар. Бие косметолог тарбит, бу Анна Лах, а биеха, например, кален сурут тарар боллах тарана, например, кибельбетти, туталарын. Ага, бу нэр кальбах услуга бар, оно кини, кимэнэ Мұнан қалар. Кей бартынан лыған бағарының барды әлтіп әсіп қалайды. Оны бияға кәлін бұл бесплатный консультацияға жақытын сеп, олымна уже косметологтар бұд сөбелән, көрін, кожаны көрін баран уже правильный уход талықтарын сеп, оны услуға қандық бір сары бітейден көрінір, кожаны көрін қайылар. Бе ана барды ғам үші өңе бұғылақ, онына жүгейден тоқ басқа бітті. Консультацияда Құрар үрхан бағылар кәләңі күтчігінна. Қайдақ құжылақыны, ота комбинированы дейтір қағандырайын деген сәп, оны ол кәнттен ол онына еқа күддем бар. Күддем бар. Оны бағар олықтан атынны еқа талан берін хөп құлады. Ол кәреті, ол әніне тұстағы спеселеге күтті кәпсәп бет, кереттен сөбіліп бет жөй бағылады. Оттық көмілігір. Жаттан, әте көрдік бейгіз саңа бүгін продукция тақсывытын білдіпет, онына әйге бұл кейінгет үсі ұлатын, қаған, кенген. Оның ғам интерегіне тәбін, бейгі болғаны салонымыз, интерегіне дәні ұрадыта атын салонлардан дейм. Бейгі болғаны многоразовые, одноразовые дені тұтту аппыд. Барда многоразовый болар. Ола бетер, бейгі бәбіт бола брастыналар бұтын, сорғанлар бұтын, бардың суя бұт, бәбіт прачқала аппыд. Онна тапочкалар бұты неген бұғандық суен, тәрен, дезинфекциялан тұтта өтсеп. Ола бәдер бігі за многоразовая экологияны қарысты бұт. Разделіні сбор ден движениені тұтыға бұт. Өрі тұтағы бұт. Өрі тұтағы бұт. Ола да дойду бұтын, тұқ бұтын қарысты ғаты өтсеп. Онны көйті бір пластик қолыбыра, бір халапан, бір бақиыла түхілі әлбәқ сылғытара білдіветтен. Бұл әскен дайым бүйті бұл шағығар хамай бір қолыбыр болар, компания болар. Кейі әйгіттен әлбәқ компания қолыбырылар болықта. Сөп, оны бұл әскен дайынар WhatsApp дөңі консультациялылар до дебеттер бұл ұрақ ұлыстарға. Консультация, да? Напсап, да, бар, бар.
Ага. Матсап нэгү яха тустах тон вопрос таргетигер петтехтерин сөп, анан оттон кинерге берилен социалдык хетим нэгү кинер тух пар аккаунтера, тух пар нөмөрдөр барда. Ойлла хинчар кыргыттарга мактаныкка, мактаныктау кытыгар деген бийгил гастык толга барабыт. Эсетегер үмүт итегинен күндө карачылар бит эге эге бери бенсетага таарытын көрөлөрөгө бүгүн дигеттен салгы эсе ылчыпытын билендер яптым багарабыт. Татьяна Портнягина фитнес тренер бияха бүгүн ылчыпты келле бияха тренер ылчытаватага ратта хем студиядагы бот анын төкүнөн төкүнөн. Кайсы сөйлөн кайдагай? Ишүгей долгу явын караты. Сеп эн билген кагыс сылгын номну бу фитнес тренер бүгүн билин жаны. Мен фитнес инструкторунан 2-нче он асылтан үлелән халабыту. Именно Юрахканди. Ага, Юрахканди. Уна то башы бәвин өйдөк бүтән, бу олык бар һәм бер спорт бар. Кредак бүтән инклювин, то биле хамсана бүн һөлдивин дип күрдү. Уна Юре школа хаҗан сүрүнә җырктан аратем. Студентлар кемнәр бар именно бу каян керем ба бүтән бәм бу интригелгән бар. Ага, интригелгән именно фитнеска. Биле социальный бли сетим тугугар бәм көрөм үйүнөрөнөн видеолор көрөн интернеттен алабдым. Мына бу 2-нче он асылтан тренерынын инструкторунан билди. Мага чөйдү бири эн холор бастагы кочур бәгәр бән дробиян көрүнөгөн бән истас дробиян көрүнөр булган ди. Онда аны жоңго олоннук үтөнү оңорор булган ди. Жоңу ме эн жарык деген колобраны. Тәгәр ханы яха бу эханагар бу жоңу күтөрүлөгөн. Жоңу күтөрүлөгөн мен бу ну керен гаддыр жарык түгүн күтөрү. Састара арас колобра олортан да халан биле хастаг да жондору деп курду. Уна ото ме ана ме хаблибин дебин. Хаблибин уна ме ха хайдарабын ото чипсиктик берилеп де ханыбын. Уна то арас биле направлениялары хайбын. Ле жарктыбын именно то яна битнерге да болуунда эткан билер тарга. Аны биле баны фитнес тянатларда жан биле яхын бурагар хереди ханылар ди. Аны полбакка ми хана бар кини кастаганы мисила колора яхын эбилен. Ди кими харат төртүн яхын эби нады ди. Ну жарык көмөтнен эбин хөп. Аны да хана аны биле кини истуга ди. Ага. Бу именно бу Боркуткада холбара этке хаңгыры болбакара кихи жарыктанан хала атагана да керагар жарыктанан хала атагана манык истурга ме оларен керем барар. Биле туага улатып булади, самасынка нулата бегар уверенный болагын, уна характера кихи манык хайыр күһүрөм берем дианыбын. Уна бәм биле холбара кыгыттар бүн кетен көрөм булади. Бәбинен даганы, уна ол кыгыттарынан даганы биде бастан холор басты күннөрө биле жарыктан алып тура уна биде эки күннөрө болок бүгүн атын жон карттыны да да я карактар болду мук бола же эдник биле бастан кичик келелери боло бастыгытын же жарыктан алар ха же урут ханара асколавск туражы болоктарын ха студиону кинчен мевск туражы болоктарын ха ол кентин же эн хаңарды бу бирендерен колобур ха уну кайдак болар бастыгы карттыны Антон бастан арас-арас болар. Биле аны кыгыттар бәлереме сыллара биле арас-арас болар холбарада. Кимире настроение дүн көтөгө ден келер, арылчыя келер. Кимире именно бу яан жарык тахпын ден салах келер да холбара. Антон биле көрүнгөн бен кайыгын булаган бераган бәйди. Талан бераган унда программаны биле кайыгын. Индивидуально даганы, групповой даганы деп күттүк. Талан бераган. Антон, бу кыргыттардын жарыктан бир, эки ый аз бетсе, ал кайтарай тоокулар үйүнөн көрөгөн. Ой, бир, эки ый кенеттен ото еще бай биле кайдара ороктор мактаналар биле билер мени кихи энергетикалар каттоолар яр кыгыттар унарга уверенность бар болуп болар анан биле дисциплиналары да тупсар осы эндик истурка ме хайыр жайыр мына таскөрүндөрүнөн билебыгылара тагадыр айттырганара туборкуттарыме тупсар
سب انتن بگن من نه من کلباتین دی خیلی دانه دیگه خا کلم برای من اتتن تو خلاخ هنچو هچی دی نریک دروی دی هنیم آها بی برستوی کمدن نریک دریو آها مو من نه تو که آنام مدت آها باست که اپراتوری نیومد خمدن نیومد اتاقپتن تو را ورود تبدیل و نبود لعنا بو تاس پدگار کنی خیر توب سرم بیرد ده تاس پدین کنی ایچه بود ولار دوود تا وحنا گرادس تو بکپت اینیگر دیسپت و یا استان کدرو بو تاس پدین کنیگر ایچه بود بو من نگر چلینه آردخ بنا میان میخواد تو چگی بولاری بو من نگر چلینه آردخ نه وسنا بو کجتر بله برای فیتنس آلگا بله جلال دیه اونا بو دخترن توب سراری اسیگر دیه کرد بولار ولایتی آها نه آبیاب نه آوراردی نکنیار دی هاگا نیستیم که نتوخت تو دختر برستوی پرچنی. همه بیلر جرق ارتشلی بوده. همه بیلر سامی ادوب نه میلی. دیگر دانه سپکوی نجرق تنهاخن سر بین. آنو اگنم آنو کرد. اگنم برام میلی حرار تا ول چه دیگر لرایت سپک بودی. آها حرارتر. ولات تو خب ولون حیون نب. بو دختر سنتر جاجستی حرارتر بلانا میلی یهانران هتان خیابان کلر. اینجیارین ایجاد کردن هفه، اونو شدیک بهن بله بلندن یا هنگام بودی لکر ایجاد کنادا، اونا راه آلا پسکو آلا را کردک، دی راه تر آلا پسکو آلا را کردک، منک تاسکن کنیاریتن آلا ران، بو منک دیتا آتوتاین آلا ران بهت، بو باستگو پرچنینه. بسه آتوتا آلا ران برامون اونای آل که اینتن سه ایکیده تختیاک تختنه. آلا تو وسایه. خاص بولاری تاوهان نه تاوهان بولار. نشونه ویدر ایتی میپیاد بولار بولادی. استیو پدخوت بولار ها. اونتون یکی سپرژنیم بله ونک. بولانا امیه تو کار استیاش کجا؟ امیه تو حالیون امیه بو تو خبطور داد تاس پدر. تو آره چه بید؟ بات. تو بکپتی نیتیش بید. تو دو بود. بولار تو تا تخبطت بیرد تو گرتی استیوید. سیسپید امیه کنن. تو نبود هم تو. بود آخه کاملا هیچی. منی بو منان بیو کنی بدیار. ملی حرف کرگتر منک سال آخر تاخ کرلره. من الله اتاقم الله چی باه کره های باه ولن باعرا و نرلیف تا ولن باعرا و ندید. الله من راست که هفته به هر چرکتر. آها. اتیلی لبی. آها. بو اتاقا کنی گر خیر. انتون اونا یه سپرژنیم بو اسپیتیار دار. بو کنی پریس کدی. من علراتی هبید. Олар дұлғыд, сеспетін көнігер еттевіт, атақпытын үйе көтағабыт, бәбетер тұрдабыт. Оның өйінен бұрамыд, индер-кенер тұбық бұды. Бұл преска бар дұбық бұды. Тына бұд, мұны бұдынан, яғар емірі, аяқ бұдынан. Ano, tanya ras kata ibu saya mungkin yang kerja itu boleh tak terbeli. Ispin hok kenar boleh puna kanak presa orang orang ini. Ano, ini nanti jadi kepiti kira. Tuh dia. Ispin hok orang orang bagaiman? Ha, mai hebelahat serum bu ihim boleh dia. Ano, kaya hok kenar orang ini. Ah, tu osenan askan ibu kerjanya pun nada. Aha. Bunu geldi. Bu bilgi nabi bir yaka ölçüler oranını kiri hattılar. Onu teller bile kadarı beyan görünürger, hiregin, eddetten görünürger. Yaka bu anandas krem, ılığım, hirebin, hunnum, görünlüğü mera bombakka vardı. Loğ kompleksine vardı. Tengenen boluq tahtilir. Olayın bu жарыққа әме ұнып бола. Фитнеске әме ас әме ұлыққан ұрылы ұйымыр. Кеге бұқылы бұры жарықтанар, мәне жарықтанар әйтсен, наоборот. Ұлыққан білі туғы көрмей құнда әп, жүрілдатта. Асқан хембері қаянда тұтуға құннада, әтті оң бірағынен хембер астан тұтылық тақ болар. Білі результатын қайдақ اونا اوجون تو دوستنین اون یه کانادا شدی اینی که تو اینی دی آن تو کنیت استر بدر بلوغ تخت دی تو البخ او یه کانادا دی اون گنام برند بری کمیتی رنگ لعنه که هر دگر اون دنگ بیه دی آن تن بری این اکتی هنچو من عصبتان ولی لیفین دی دی آنو آماستان اول ها گنا چرکترین سعنا چرکتنار کرگتر خیدگات لری اون نتون بریگن خیدگتری عرض کت باعث کلار خورکترلاریم بیار بده ولاین تختی هنری آها ابدا بلاغنا تو خود دکتر خدرا دو میبین آنو کررم بله ابدا
يمنا قيدن جركتنا كدلر تبلي فيغورالرن تبسرار كده انتم بلينجي بريماغا وجه حدا منك قدره بوش حنالرن كتغاري نسترين يا رجل اه بلي بو كنرجي من بو بلينجي بريماغا ان كي بده خلاق كترمي بالدر منك تنان كنت خنونك يمنا بو بيسا كرسي كبسدا ان ادينا مشلكن ترن بولا ان هم انتن ان بلانه بن بو ترينر انستركتور بولارن بهتنان است انكيتن قنны гара биле кайысканы үрдән көрбүк кеги бу механ хан тирене кайыска инен багар ханырым болонен ханныгы әтең әтәй именно спортка аха бу фитнес көрүмнөрүн көрүнөттән тагыр болакка именно тох инкү биле инкүлөр бин кайын инкү хамдан чугас будан чугас биле бәмеме сумбадны жарктыр боламын уна атын көрүн инкүнеме кайыкпын барабын үрөтөкпын барабын биле современный биле хай хилс инде кутту бин инкүлөр ин Ну кей аны тох ти. Олар бу аңардас энере баган болбакка, улата эн эйга хаҗар кигиттер ми олонно биле оннугу мейдер булактарын. Аха, Ha, onu kini dallar ham. No, çünkü gen şöyle toh bile ki manık kerangar bile enerji eden hayır ulatınlara kübeten birer hoşenske enerji da onu toplatın bile hayır bu top sarıvut inkülen hamnanan onu kıgıtar mı mı onu ular yadlar. Hoşenske enerji dallar. Aha, onu görüyor bile. Her ağır olacak da onun kulebet, kahandane. Toh istibüler ne aparatlar bile arıca mültoh olsun. Onu var diye. Onu tügengece kayda Олонны хайыбын әтәвен кәлләхтәрне ханагатын төрмәнден тәһим бер оны каякка һәп ите тоқ күндүк булбада ти можна дарботать үрәне кәһәп аны биле көстәр биле хасара җирек кенеттән биле уже кандан алдар айн уже һәп булар варен кер барар тотып сән керем барар уже хасара җиректән аны биле хорога була хорог керәңәрдә биле келәм баранда биле кайтар мен каналлар жаң калар мен биле бара калалар бирче байдан күрүлөр бары жутар акпалаг айыл каттан биле хая деген болбада биле ке хайнарын төп болду аны онотон бу жарыгынан жарыктаны ке хайын бир биле берадык так боларын да берадык так болар болактар дисциплина де ну сөт бу мантан ураты сөт гунан кемлехри дисциплина тан ураты тебле аппетим курдук бле ис туруктар ха хайыр характердара уна шуэте сепле хайылдар менек чугас чындыргар бле окружения бле тулалыр чындыргар бле каян баралар бле бле айтан бле аха бигге тура битра да холбара балтылар да кулактар болду бле эжитрен бле премьер ос ухтырынсе бле же бу балты булганы бле эсиге ну не чындырга подругаларга арин премьер ин болохтурун сеп бле чондору каян мотивациялан инди окуту онук э буннаттан самай бу хасырда жаркнар ордук ден эн этаңды эвдер ке хаҗар кнар ордук эбет кем юду а тох ке ара сарас ке ме хара хасырда чуге ке ме хара ке хатен ше мен бем буллана ке хаҗар кнар бунар тролун Kehazır kitanlar miha budan çapşkiri berildir kurduk. Ondan horokçanlar bulana hasırda cırktanların budan kayıllar. Ne oturallar diye kurduk. Aha. Татьяна партнягине ден нада крахевай кыз келен олорор дейттер улар хетилери багаравын дейттер. Хәп онысы бу гөрәчүбит ыйыппыт мин аспыкка сайкл ден көрүн хәҗүбит моны олох билебәтем үссә ханны көрүмнөр балдары ханны кепсе кытты дейттер. А сайклга майкыныр ден аттар да эле. Ол онду хәҗүбит онда бири ата ричанно интенсивный будан турган буллага дей. Бар онду көрүнгө билебәт а булу. Кини тох больше сайкл ден эти тохти кардио терапиялар була ди жүрүшкәче тренировка һәм но ол өттүтер именно кини көрөр булганы бастан топ тох биле бәм тохптан әтәм хаятык буны һәм ул тай бо ден җирк бар ул ме биле кардио тренировка ме биле аэробика на степка үләләһи нстаңлаһын табата ден бар ме интервалны биле хасыр секунда үләлибет, хасыр секунда бле хиннана вот те курдук, ол онук бас ник хагылык кайып.
Аннык э бар бу маннык көрүн кинеха басыбадак боллагана атын көрүнгөр басыктырды. Тени чүгейден билген бияга бии корап дигар арас фитнес көрүнгө барды барды. Кии бири кайдак багарар талансып холор кинеха ханны гара көрүн хөптү басыбадак боллагана кинеха бар атын хөптү бехени. Аны механа бар холор биддаганы көрүн хөптү басыбат кийдеген о. Ди анан оттон Бәйелерін сөбілі үркөріндерін болаларығар бағырыққа. Онатын Татьяна еқа мұқтаны өмеді керен ғылшыта өккар. Күйін сейіл ақтық астын. Білген бейі қылға сұқты олға бар еқпыт. Ол кәнеттен көртсе еқпыт. Қыз бенеденік айы әйгі береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан өгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын бел тұтыз тұған онна қарчығын қалыңатарға өпкін үксетерге өгіз тұғалақ сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрілгізгер. Әңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнеға тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға. Жекерген күні. Олық қорыты көрілігі, интересті. Сылас, істің сығанна қылтығынан кәпсе әқпет, көрдір әқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек өйтөбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тағарыны көрілгітігәріңір әу. Әсетігір өте күнінен бейге беребет демектүйт шағығар кәлі бет, маңны бейге ұлжыт бұт алғыз Петров кәлін олар ор, кене мұ вместе штаф салай ашытын солғы ашыта болар. Өте күнінен? Өте күнінен. Жәй білген, бұ мұ вместеден штаф тұқ үлі қамына сұйта сұғыт жарай? Білгенге тұрғынан мұ вместеден штаф бүтін Россия үрдінен болар. Мұ штаб бұлағына сөйте коронавирус ағына сағылан бұта. Коронавирус ағына біле аға астағы жұмыт самизоляция бар бұттыра. Оның кенелерге продукта, лекарства, тағарға ме волонтерлар бұт, наға көхтөк күттіңіл бұттыра. Тұн білінге тұрғынан бұл мобилизация сағылымын ғыттан беге штаб бұт бұл мобилизация сағын ақ болыла. Мобилизацияға көме көрдік, онына төт қайысқанын үлелер. Юридическай көме, психологическай көме, гуманитарный штаб бар өсі, әте мобилизованыдыға басылқа, әветір, әте көлбет регионларға әме көме көрдік, әме арас көмені құмы ебіт. Оны да ғанан бұтыртүс қайысқа ұтпылағына бұл волонтерскай көме болар. Волонтерскай көме өттінен көрді құнатын қаз бедеулусқа бігеға добровольскі штабтыр балылар. Бұл администрацияның тәрелелілер, олақын үліне бұл үтшетігі түлелер специалистер үліне дәғат жалар. Білінге тұрғынан ұттын бұл гуманитарны штабытының күрді құны әтті 115 пасылқы бар бұда. Басын тұрын әте мобилизованы жоннар әте дислокацияларығар, военный частарығар, әте Чита, Хабаровск, Улан-Удейн күрдіктоқа, онына передовойға ме бар бұта. Оны тағынан бігеге штабыт нөңі бұл личный ме жоннар келенлер бұл бігеге ағабытығар, бұрапытығар дейін ме пасылқылары қалалылар. Оны ме тірейді дағаты бұды. Оттан волонтерскі көмені көрер болақ бұдыны бігеге білеген түгінші 300-тен тақса волонтерскі көмен ұғылында республика үрдінен. Бұ көмені болағына қазбенді бұл волонтердарға тақсыр. Оттон, маңна хэм бір әтекфім бағарауын бұл мобилизацияны күті сығыннақ, туғыра выплата, оның күрдігі етігілер бар болықтырыны сүйсүрбейкке нөмергерен бастығы құныпқына баттығыдыңнады. Жон бұтығыр. Енегінан біліңе тұрғынан ұттон нағал бәқ көмені студияттар көмілі өлілер. Бұл арты өйер Құдылғы үлінгі федеральный университет, ағату студияннара, кәлендер қас күн айы бігеға штабытығар көмен оралылар. Оны тағынан ұттын бұрыстой волонтердеріме балылар, үлігеттер, жекергенттен кәлбет жоңлар, бәйлер, нағал бәқтер, бәйлер құлауыр мұстаннар мобилизуан айдарға өсі арастанға стегелілер. Үліне ұттын волонтердер бұд қарасырдың Оттан республика өттін көрдіқын ұлыстарға арас фондалар тәрелі біттірі.
агабалык таргаттын хем бир сордак турбута билдер хантан бухас бидди мобилизованный джекер генге биге көмүнүн уруктак бетти мобилизация хаджарвол бу джекер генем хайда халбыты тон то бар ихин тахан тун көрүктак бетти бараларын учок кылган бараларын учок кылган так бетти эне таханнан тун билген бу волонтёрдор бит мас-маста аңга мускулдары аңга көмөлөлөр аны таханнан үстө тон сылгыны сөйүнү көрөргө эмне да баалар волонтёрдор олин басан турган бу волонтёрдорго улахан мактала тех бар эне таханнан тун бу гуманитарный помощь түнөн көрдө хөнө бу улустарга раз фондолор терелендер бу хакайрын локтоктору улахан көмөнүн ордулар кулабур томполуугун эбелере кулабур бир эбе пенсионерка бэтин ухачыдан күйүстө хинчаны бу улус фондугар бербит теме улахан көрдүрүү болор тон кулабур эме этин харбын көрдүгү чи усмая улугугар билкечи жеңип кырдыремне бар тогонор кейле ол деревне локтоктору эки күнү хигер бээлер деревнелерден бар бутулаттарга эме 200 тыгынчы курдугу кумуйбуттар эти көрдөрөр биге бу хака локтоктору бээбээлерин өйдүүлөрүн бээбээлер көмөлөлөрүн аны ол көмүнү саамай тон бихека сүрүнө деген мобилизация бар бутулаттар доброволецтер кыйырлар тон билелилер аны чувствуйдулар тие кулабур боотур добровольческий отряд ол тарателлеринин оттон тие бээлери эме бээлерин кулубурдарынын эпиттери кулубур бу дуйдубудуттан ыласынаскы тигилибит ыласынасканылар эмен аа чүгейден ухан поддержка болдуга эне таханнан үстө бихиге оголорбуз осколу берине этчилере эме салаттарбытыгар сурук ыйталар тие эме улахан көмөк болор эмне ганан кулубур бэхага бихиха таттылуутан бир кыстак сахарыппыда агата госпиталга кетер санкт петербурга онуна бихиге бластырбыт онуна волонтёрдорбыт улахан көмөк орондор сирденнер улахан кооруда билбет кыз улахан сирденнер бүгүн көтөктөк ону кини көтөрүүгер бихиге эме кини агатыгар ону таханан кинин кыттахытар госпиталга кетер салаттырбытыгер эме 15 кихиха гуманитарный көмөк оңордубут чөрдөн кийлага тенне кирер тон таңас личный гигиена туттар терел да онна кулур бүгүн Белинский атынан библиотека үлэхеттере келендер сурунаал кагыт книге бетин калардылар ону бэбит туулаттар бутаттын бэлерин книгелерин актактарын эми улахан үчүгей көмөк болу деген эренебин онна таханан үстө бу кыска бу центр психологии ден бар акыйригер үлелир аз бидди улуска эме бях представительстволах ол үлэхеттер эме үлэ ыппыттар ол үлэкениттен онтон кыз үербите аны үйерен баран амасам биле тоңой биле закрыта экенлега де таксам баран мактанбыта кыжыт аны бу психолог көмөтүн хана дебитти бастыктын бээди психологдар дагы де ол эхин бу эме психологическая помощь көмө бияка аз бидди бидер нада кемге олин бу психологическая помощь борбосхо онна анонимно эме каз бидди улуктоокылын сөп эме сүйсүрбекки номерге арыян 60 кнопканы баттаатаган онтон иккиин баттаатаган чоону психологтор бытыгар таксар психологтор быт күннеде эме ник көмөнүн оражалар бихиге продуктылсыбыт оттон эме эппите бу психологтор үлелерин күхүрдөканада дин кулобур бу теннен келбит салааттар эме баалар кемелер кытеме үленада онотон басан туран эме салааттар жекергеттере эме көмөгөн адыер болактар эди вот ону бу көмөгөн адыер ыылди ну кайдак болаакты канык нөмергеси таксын эби өскөтүн туугара мобилизациянын ктсгнда ыйты бар буллагына выплата тугунан да осайнын турук тугунан буллагына сүйсүрбекки деген нөмерге бастыгы кнопканы баттыйлар оттон өскөтүн волонтерский көмөн ады буллагына 60 кнопканы баттыйлар жаа бие волонтердор бутерек таксалылар бие волонтердорбыт 10 часттан кихи алтагадылы хаяпкалары ылалылар онна республика дүнүнүлелибит бие келбит заявкалары тын улустарга тирер дебит онун араз көмөк орубут а так бу араз выплата мобилизация тугунун ыйты бар буллагына кихи асыр түндери дагы кыып круглосуточно ол нөмер
психологтар төнөрү күнүстө билдирди. Психологтар эми күнүстө төнөрү. Вот эти волонтёрская көмө бар ди, аны кайдак бар мунарар булактарын хев, ну кайдак багылах үлени тамын көрдөгүн экенер техтерин эйтектерин хев. Онтон кырджы кеше беге бевит менталитет бит тагы хев. Жон кыбыстар جون کمیاگه الله الله نه دیار بلانه بیدره تختر ولی هم بلانه بهی بیاید و سرگوار فلانچور در بوده ریمی سر دختر رو بود بیاید بو دیگه گترگه تختنده بیاید اراسه اکتیلر ترینده خلور بو من خانگلا سلوه کر بیاید بو مبیزونه دیگه گترگه میام ولی خانتره هم بول بته من بیرهیرگه مسمهانر پسیکولوگترینگرانر امفتسولیهترینگرانر تنتوخ بار سرکتورالرینگرانر کپسیتی پتر، آنو تهران نیست آلگسی پتر. اینی که دوگل دیدار اتون اولسترینن براتنن بالر، خلابور نیروبالوهن، بالانچور داره، بیلره، دیسانونگرندر، نیروبالوهن دریمنلری نمیه، کریتلندر، تیموروسکی کمی کردوق میه، چیکرکترگه انگورتر پتر. سپ آنو تهران اتون میه کمیل بخ، کدیک تاگنه بلیگن بهیگی باری بیک کیه کردوق پولوود. خلابور لحن ارگانیزاسیالری میه لحن کمینون قرارلر خلابورن بو نیروبالوگر کیروفسکی اوگلنی رازیس دین کمپانیا خب بیچین نیروبالوگن اولختاگر مобیلیزاسیاگا توی اسپت دیگرگتریگر 20 تن خلابور بو اونکه نتورورگا بورباس خوچخ بیره. چنین کردو کمیلر البختر. بوم کره چطورتن ایتی کرد بیت بیر گروپا اینبالیت کالاسکالخ نواسیبیسکای گا پراتسیگا برار انتخ تیان بران والنتور کمیتنن انتخ تیه بیت نواسیبیسکای گا تو هنگا سب تو دیو دایرپورتن بالغها تیریگر. اتون چنینیک تو قبل کرد هی بار بلغانه والنتورس کمیتنن همیشه بیت نمر بریین شوشر به که اتاس کلوبکا ول نت خنیاتن بیهگی به عزیز کاتن لخ بید. Оны әте атын регионарге метақ сәқпыд. Чығаз бейді Росия регионығар бардығар мүзместеден штаб үлірейтір. Сүз сүрбеккеге? Сүз сүрбекке алтыз кнопка. Алтыз кнопка ден манна. Итан кеме еққа. Сөп жа алғыз еққа мақтанық мұғарабын. Күнін әтихіляқты қастын ұлчытапқар мақтал. Әм бейі манан бүттіп өт, бүттіп өт аныңызғы кәсі оққа дере.